Ka untuk Yuni Mauliza. Nyoe ka deungoe beupah Yuni, nyoe ka deungoe beupah. Kadang sik soe tu'oh eunteuk ikah ihôi bak TV, bak stasiun TV jeuet keu artis kah emang jago that akting. Ikei kon beungéh ku keu kah Yuni. Kon iri ku keu kah kon, nyan kon wahai Yuni yang luar biasa cantik sekali kon. Nyoe payah kupeugah ngat kateupeue, ngat kasadari bahwa, oh, nyoe lôn salah meunan. Seubeutôi jih kah hana ingin dihujat lé gob, akan tetapi tingkah kah nyan ka le that ék minyak, le that ék minyeuk. Barô calon tunangan. Calon tunangan Yuni, barô calon tunangan. Kon ka jeuet keu lakoe, gohlom, barô calon tunangan. Dum kèe mantong nyang ithèe, ya. Nyang ithèe, alah cut buet nyan lakèe viral, kon peureulèe peuviral droe lôn. Lôn cit ka viral. Hana payah kupeuviral droe. Kumeukat ubat lolo hideh Thailand, MUI payah geupeugah haba. Harapan lôn 'oh uroe nyoe, nyoe lôn peugah terus terang, malam nyoe menjadi masalah baru terhadap kasus si almarhum Imam Masykur. Ya. Dan nyoe soe nyang akan yak peuyakin keluarga si Yuni untuk geuizinkan si Yuni menjadi saksi. Termasuk rencana dan peugah konferensi pers di Aceh, Yuni han geubijak lé. Neubayangkan. Ya, lillahi ta'ala lôn peugah haba. Maka jih bèk hujat lé, nyang hujat lakèe meu'ah. Meunyoe sayang keu almarhum Imam Masykur, nyang sama-sama tasuarakan, nyang sama-sama taawasi, nyang sama-sama taadvokasi, tabantu, troh Hotman Paris 'oh uroe nyoe ibantu. Gratis. Kon murah Hotman Paris nyan. Ya, meunyoe kon duek-duek keulas nyan nyang bantu mungkin, ya kan? Aleuh dah. Gohlom teuntèe, sabab nyang talawan di gob lembaga. Nyan berarti. Ya, maka lôn mohon bèk lé hujat, kemudian nyang ka lheueh hujat lakèe meu'ah. Dan 'oh uroe nyoe tanggong jaweueb nyang ka lheueh hujat, yakinkan keluarga. Yakinkan keluarga si Yuni. Supaya Yuni beugeubi lom untuk menjadi saksi. Nyan ban, soe nyang han sakét até teuma. Ya. Ketika aneuk geugot kemudian dihujat galak-galak droe meunan meusigoe. Hana gata soe si Yuni, ha. Ijak keudeh. Nyan kan, watèe jak keudeh ngon kamoe uroe Minggu, ya, seubeutôi jih nyang jak adalah Fahrul Raji, adék daripada almarhum Imam Masykur. Nyan jai bloe tiket lé Hotman Paris. Mak jih dan Fahrul Raji. Karena 'oh uroe nyan ureueng troh juju u rumoh, sehingga geubatalkan tiket nyan. Fahrul Raji hana ijak. Jadi, di mak geulakèe lah si Yuni untuk peungon gobnyan. Karena jih ka pernah ijak sigoe. Ka pernah ijak, hai ka lagèe aneuk geuh. Ya. Walaupun bagi geutanyoe tapeugah baru calon tunangan. Ka lagèe nyan. Ya, nyan hana wajar tapi apa. Nyan ban, ka lagèe nyan baru lé, lapéh. Nyan dari lôn. Terima kasih, lôn pih ka lôn teupeue asli jih. Ya. Rupa jih lagèe nyan.